Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillah dan bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, saudaraku dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan kali ini, saya ingin menyampaikan sesuatu kepada saudara-saudaraku semua yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi saya bertemu dengan teman saya, dia bertanya kepada saya. Nah, sebenarnya pertanyaannya ini saya tidak pernah melakukan apa yang ditanyakan ini. Seperti pertanyaannya itu adalah apa katanya itu tasawuf? Ya, apa katanya itu tasawuf? Karena ada juga orang yang tidak percaya dengan pelajaran-pelajaran ilmu tasawuf. Bahkan ada juga katanya yang mengatakan bahwa tasawuf itu adalah sesuatu yang baru atau dikatakan bid'ah. Nah, maka saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba de nengka wagasenna waggurui, de nengka uterjun langsung untuk magguru telai tasawuf, naiyakia menurut iyaro ufahangnge, iya pura wangkalinga ri gurutta, iyarega ri panrita-panritata, makkada sitonganna itu ritella'e tasawuf, memang ri tempona, ri wettunna Nabitta, ri zamanna Nabitta, degaga ritella aggurungeng, degaga ritella aggurung tasawuf. Jadi iyaro sahaba-sahaba'e Nabitta de nagguru tasawuf, pada rekeng aggurutta dege makkokkoe makkajokaki tudang marengkalinga maroki. Naiyakia ritella'e menuru' pura wangkalinga, iyaro ritella'e tasawuf memang degaga ri tempona Nabitta yagguri pada yaggurinna makkokkoe, naiyakia prakteknya itu, puncaknya itu ri zamanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyami itu degaga gurung tasawuf ri tempona Nabitta, ri zamanna Nabitta, de nagguru pada makkokkoe makkada tudakki marengkalinga. Naiyakia ritella'e tasawuf ri tempona Nabitta, akkoniro monro puncakna praktekna tasawuf e. Mappakkuro silessurekku. Jadi memang de memang nengka nagguru Nabitta sahaba-sahabatta ritella'e, sahaba-sahabana Nabitta ritella'e tasawuf. Pada rekeng batena magguru makkokkoe. Ya, makkada melo tudang marengkalinga maroki, naiyakia prakteknya okkoniro monro. Nah, seluruh yang dipraktekkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, okkoniro tella tasawuf. Nah, nasaba makkedai to panritata pattasawufu e, iyatu ritella'e tasawuf sitonganna ampe kedo. Ampe kedo madeceng. Jadi, to makkada bahasa umumnya, iyanaritu akhlak. Ya. Jadi, narekko fahangngi tauwe ri tasawufu e, makessingngi ampe kedona. Jadi, ga de nengka nagguru tellai tasawuf, naiyakia makessing ampe kedona, napoji Puang Allah Ta'ala, napoji surona Puang Allah Ta'ala, napoji padanna rupa tau ampe kedona, itu ritella tasawuf. Ya, makanya silessurekku yang kera masere Puang Allah Ta'ala, iyaro pakkutanana menangi silessuretta ro, makkadai engka toje nasseng anggota, de'na melo mateppe, bahkan de'na me magguru tella'e tasawuf, bahkan naseng iro tella'e aggurung tasawuf bid'ah gare. Ya, memang narekko mabbicaraki masalah bid'ah, ritella'e bid'ah kan sesuatu anu baru, iyarega degaga ri tempona Nabitta, atongengngi itu tasawuf bid'ah, naikia cennia bid'ah dolalah. Ya, ya nasengnge panritata ritellai bid'ah hasanah, anu baru engka naikia anu madeceng. Anu madeceng, mappedeceng. Yekko yaggurui, insya Allah lolongekki laleng iya weddingngi sisambung ataena puanna. Ya, nasaba memang makkukue marissa. Marissa meloki pada tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat-sahabatna Nabitta, tempona ri siruntu mopa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko engka napau Nabitta mateppe. Iya. Iya ko engka de naisseng tappa makkutana maki Nabitta, selesai persoalan. Naekia makkokkoe melo iyaro panritata, amaccangenna to panritata, nawerekki aggurung iya weddingnge yola, nagesennai nailolongeng tongengnge rekeng, sarekkuammengngi weddikki pena mareppe ku Puang Allah Ta'ala. Imiro akkattana to panritata, nappaguru tella tasawuf. Aga je yaseng tasawuf silessurekku? Iye biasa ibaca, iye biasa riangkalinga. Kan itu mina biasa nateppu te tasawuf, nasaba ritellui, apa, riteppui appa sewa-sewa. Yang pertama, nasaba engkangenna riangkalinga ritella e syariat, yang kedua engka ise tarikat, yang ketiga engka ritella hakikat, yang keempat engka ritella ma'rifat. Jadi aga yaseng iyaro nangnge eppa ero, menurut pro wangkalinga makkeda iyaro ritella e tarikat, apa, syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Iyanaritu narekki anre gurutta seddi akkalibarakeng yarega contoh, sarekkuammengngi malemma ifahang aga yaseng iro eppa ennangnge, narekko naseng syariat, battuanna makkeda to malupu. To malupu, orang lapar. Jadi iyaro pappinedding malupu, ero tella syariat. Yekko manreni tauwe tarikat. Yekko masso'i tauwe, masso'ni tauwe, iyanaro tella hakikat. Yaseng ma'rifat. Iyaro ma'rifat, narekko nafahanni te makkeda assala malupukki na to manre pasti massokki, iyanaro tella ma'rifat. Jadi battuanna ada, mappakoniro pura wangkalinga, napagguruakki to panritata, to accata, mabbere akkalibarakeng sarekkuammengngi namalemma ifahang. Nah, jadi itu itella e ilmu tasawuf mappakkoro, de'to nawedding yakkada bid'ah sesat, bid'ah dolalah. Nasaba iyaro ri lalenna iyaro aggurungngero, pekko carana sarekkuammengngi natofina macawe ko Fuang Sewwae. Jadi, naweddikki marengkalingata tasawuf, yarega nasaba makkeda ero anggota, engka mettoha naseng ero anggota, atanna Puang Allah Ta'ala. Iyana mangkalingawi ritella tasawuf makkeda, "Ai, sesa iyatu, maja iyatu." Nah, jadi tabe silessurekku, menurut tomi iyaro pura wangkalinga nennia pura ubaca. Makkeda iyaro appakkuangngero ritella tasawuf, ampe kedo malebbi, ampe kedo madeceng, yeko malebbini tauwe, ammakessini ampe kedona, iyanaritu tella tasawuf. Nah, battuanna mappakkalebbi ri padanna rupa tau, lebbi-lebbi ri Fuang Allah Ta'ala, nennia ri surona Fuang Allah Ta'ala. Mappakkuaniro kapang urapi rampengekki ri laleng wettu cinampe'e, mammuarewi napada engka ero nangnge makkeguna lao ri maneng, engka manfaatna lao ri maneng, engka wedding yala aggurung, terutama ri alena to mabbicara. Narekko engka tongenna simata pole ri Fuang Allah Ta'ala, engka tappasala simata anu pole ri aleku sebagai pribadi mabbicara. Pokoknya ro kapang tadammu silessureng. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.